Croeso, diolch yn fawr iawn I Siôn Tomos Owen am ymuno dyn ni heddi ar gyfer ein tudalen Facebook a Twitter Cynofn Garth Olwg. Siôn, sŵr I ti? Ti'n iawn? Good, diolch, ie. Ti'n rhaid? Very good, yep. Dyn ni ma yn rhan o Gwyl, o Oil, o na, wedi cymdriglo'n barod, Oil Llenyddiaeth Garth Olwg. Na, dechrau off yn gofyn cwestiwn I ti o ran, ydy llenyddiaeth yn rhan bwysig o dy yrfa neu o dy fywyd I? Ydy, ie, bendad. Fi'n gwybod os gallu gweld, falle ni symud o'n rownd. Mae'r stafell llawn llyfrau a lan fyna. Mae fi'n balans o hwn ar ben llyfrau fel ni'n siarad, so mae llenyddiaeth yn eitha bwysig, lawr grisiau. Y cwerel mwyaf fi'n cael gyda'n ngwraig I yw bod gormod y lyfrau dyn ni, a fi'n cwrela bod dim fath frawddeg. Ond mae popeth darllen, sgwennu, nes I studio fe yn brifysgol. So mae eitha tipyn o afael ynddo fi llenyddiaeth. Very good. Ti'n rhywun sydd yn... Mae gen I broblem o arl fynd o llyfrau. Os fi wedi darllen un, mae fi'n byw ar y silff, yn allan yn byw. A does dim yn reidrwydd pwynt mynd I dod lle fi'n ail ddarllen rhai yn nhw. So nhw'n gadael y silff. Ti'n rhywun sy'n da'n gadael fynd i'r roi neu? Os fi'n gael llyfr da, fi'n rhoi e. Achos mae'n amlwg di cydio yna I, a fi'n ffain rhoi ffwr. Mae rai llyfrau. Wel, I fod yn onest, dylse fi gael clear out o rai yn onyn nhw, achos mae rai llyfrau yna. O brifysgol nes I brynu a nes I byth darllen, a mae'n dal ar y silff. O'n I ddim yn ail-arllen lot, ond fi wedi dechrau darllen yn ddiweddar. Yn llyfr y flwyddyn blwyddyn diwethaf, nath nhw hala, o'n i'n un o'r beirniad, a nes I darllen rhywbeth fel 37 llyfr mewn 6 mis. A fel arfer fi'n darllen byti 15 y flwyddyn. Ac o'n i'n meddwl, bys ni'n cael brec wedyn, a bys newid y ffordd fi'n darllen. Ond y gwaniaeth oedd, yr wythnos nes I stopo, fewn yr wythnos yna nes I darllen 4 llyfr. Ond llyfrau o'n I moyn darllen. A fi'n meddwl, ers mis Gorffennaf, nes I just goblo llyfr lan drwy'r gweddill y flwyddyn, so wedi newid y ffordd o'n i'n darllen I bach yn gyflymach. So nes I dechrau darllen cwbl o ffefrynnau, nes I darllen Catcher in the Rye, nes I dechrau darllen Love in a Time of Cholera, gyda'r stuff nes I darllen pan o'n I 19, 18, a cwbl o rai Stephen King. Fi'n chetan rili. Mae dy fi audiobook o The Stand. Sef, o'n I eisiau darllen, o'n I falle bydd bach yn drwm I darllen llyfr am y plague. Ti wedi teimlo bod, beth bydd y gael, y blas neu y colour palette o beth ti'n darllen, ydyn nhw wedi newid? Wyt ti'n edrych am escapism, mwy nag wyt ti'n edrych am straeon gyda bywyd erchill, beth yw'r fel thema? Sa'n siŵr, mae wedi mynd lot mwy eang y flwyddyn yma. Fi wedi darllen eitha tipyn o non-fiction flwyddyn yma fyd. A pethau bys ni byth yn darllen rili. O'n I wedi gweld, oedd 3 o nhw nes I weld ar un o'r silffoedd yn y llyfrgell fel sort of llyfr yr wythnos neu rhywbeth fel yna. Oedd un o'r un oedd hunangofiant Frank Lloyd Wright, yr architect. Bys ni byth yn meddwl am darllen hwnna, ond nes I darllen y dechrau, ac oedd e'n darllen fel thriller. So oedd nath I mistress a'i blentyn gael I llyfryddio mewn ffordd erllyll. A oedd e'n teithio adre ar tren sy'n cyddio'r pres. Mae'n briliant. Nes I ddechrau darllen mae lot o'n amlwg am tai fe a beth oedd e wedi creu. Ond oedd yr hook na straight mewn fel nofel. A fi wedi darllen chydig bach mwy fel na. Ond nes I, sa'i wedi darllen cymaint, fi'n dwlu ar post-apocalyptic short stories, a fi wedi aros off yn y flwyddyn yma. Ond fi wedi bod yn darllen lot mwy o nofelau. Ond rai wedi selio yn y blynyddoedd fi'n lygo beth post-apocalyptic neu
sort of turn of the century, fi'n gael lot yn y canol, ond yn ddiweddar, fi wedi darllen, cos fi ddim really joio'r stuff bookau, ond y dau diwetha, fi wedi really joio, nes i Girl, Woman, Other, nes i darllen flwyddyn yma, oedd yn ffantastig. Fi'n darllen un nawr yn Red Pills, sort of fel, mae wedi selio nawr i gyd wneud West Berlin a sort of alt-right, a sut nath yr alt-right dyfu. So pethau mwy cyfoes, a fi'n meddwl o'n i cyn hwn, ond i bron fel, nes i stop o darllen y news blwyddyn diwetha, nes i darllen llyfr nhw, How to Stop Reading the News, a nes i just pigo fel am mewn gosod tren fi'n meddwl, o'n i ar ffordd nôl o Lerpwl, a dechrau darllen, fi'n meddwl, fi gallu gweld lot o hwn, so nes i stop o fe, fi dim yn darllen yn New Yorker, so mae fe wythnos tu ôl, am beth mae'n dweud, fel darllen long form journalism, chi wastad yn cael mwy o wybodaeth o long form, ag i chi, os chi'n darllen Twitter yn ddyddiol, yn edrych am feeds, a falle bydd hwn ddim yn wir, falle bydd hwnna yn wir. So, nes i stop o hwnna, a wedyn, fi'n meddwl falle achos o'n i'n colli hwnna, fi'n darllen mwy o bethau cyfoes mewn nofelau, so dde bron fel fi dal angen y fix, ond just mewn ffordd mwy ffuglenol. Fel fi, llyfr nes i mwynhau ddiweddar oedd How Not to Be Wrong gyda James O'Brien. Dim ond achos... fi wedi clywed am hwnna. O'n i hanner ffensio gael yna. Chwarae fi jyst cael ei fi yn Nadolig. Sy'n dod, great. Mae kind of o ran ti'n darllen i New York, triol osgoi newyddion. Bron y bod o'r opposite, ond hefyd yn rhywbeth diwedd ddim. Mae'r llyfr ffantastig o ran sôn am sut mae bobl wedi kind of dechrau byw mewn gwirionedd eu hun a darllen hyn a hyn o bethau sydd yn cadarnhau beth maen nhw'n credu ni yn distrwyo unrhyw bopsiwn eraill. I fod yn honest, clips o James O'Brien a erthyglau lle mae rhywun yn ymosod ar y Gymraeg yw'r dau thing sy'n dod trwy'r cracks pan fi'n edrych ar Twitter a Facebook. Mae'n rhywbeth eitha cathartic fi'n teimlo fyd, pan mae pobl yn ymladd nôl yn y ffordd dda. Mae'n cartoon gan Hugh Aaron sy'n ffantastig, le sort of rhyw fath o Llywelyn neu rhywun efo tarian yn dweud i'r gad, a wedyn y clip, y box next, mae fe ar cyfyddiadur fel o'n yn typo. Mae'n briliant. Mae'n bach fel fi fi'n credu. Mae hwnna'n dod i'n ymlaen at, byddwn ni'n ystyried, bydd lot o bobl yn nabod ti fel dylunedd, fel artist, fel rhywun sydd yn creu. Gofyn really am y combo gan bod y Gwyl Llenyddiaeth yw stribedi comic a unrhyw art novels, unrhyw beth hwnna. Fi'n credu fi'n gwybod beth yr ateb, ond beth yw dy fan di o ran comics? Ydyn nhw'n rhan o Llenyddiaeth, neu ydyn nhw'n rhyw fath o... Easy peasy. Mae'n daft i fel bod nhw ddim a snybyddiaeth sy'n dod o. Oedd Adrian Tomos, 5 mlynedd yn ôl, oedd e ar top y New York bestseller list am wythnosau, a comic oedd hwnna. A mae'r ffaith bod pobl yn meddwl bod e'n lowbrow yn ola. O'ch chi'n cael comics, dy beth, mewn papurau, pan blid o'n i'r plant eich mewn lluniau. Ond bydd y gwanaeth rhwng political satire a political cartoonist, sef peth mwy o highbrow. Chi'n gofod deall y newyddion, troi mewn i rhywbeth doniol a wedyn creu cartoon amdano fe. Chi'n gwybod bod eitha glyfar i wneud e. So i feddwl bod e ddim yn rhywbeth highbrow yn nuts. Ond mae stuff fel, mae rai o'r graphic novels yn ddiweddar, mae rai o'r stuff sy'n dod mas yn phenomenal. Mae Adrian Tomos, mae Tilly Walden, mae stuff a prolific stuff. Mae nhw'n print ymlaen 3 neu 4 y flwyddyn mae Tilly Walden sy'n just yn berserk, a mae nhw'n masif hefyd. A mae stuff fel Will Eisner, fi'n dwlu ar e. A mae yna un stori gan Dropsy Avenue, lle mae fe'n sôn am un tenement building yn New York, ond mae hanes dynoliaeth mewn un comic, lle mae'n dechrau fel, maen nhw'n ffeindio glad, mae un ffermdy, a wedyn mae ffermdy arall ar draws y lôn, ond mae'r dyn yna'n dod o rhan gwahanol o'r Almaen. Okay. Mae fe'n dweud, edrych ar fe o fan hyn, pan bod e'n drod o fan hyn a trwy roi ffens lan yr ochr yma, a wedyn maen nhw'n knock o'r ffemdi lawr yn adeiladu rhywbeth arall, a mae fe'n mynd trwy sut mae New York yn cael ei datblygu, yr holl ffordd lan i pobl yn rhannu tenement buildings gyda Portuguese, Puerto Rico, Mexico, Italians i gyd mewn un lle, a mae rhywbeth yn digwydd, a mae rhywbeth yn cwmpo mas gyda rhywun arall, a
hwn i gyd mewn rhywbeth fel 40 tudalen. A mae'r ffaith bod e'n gallu creu y byd yna a hanes dynoliaeth mewn un stori am un tenement block yn New York. Os chi'n gallu creu hwnna gyda comics. Achos nes i, fi wedi bod yn gweithio ar comic ers 5 mlynedd nawr, fel graphic novel, Maybe on Abereba, ges i grant gan Llenyddiaeth Cymru i weithio ar e. A nath hwnna dod achos o'n i'n trio sgwennu nofel, a wedyn nath ffrind i fi, Sophie McKeon, do'n i ar daith, a nath i ddweud, mae'n swnio fel bys i'n gweithio fel sort of comic yn lle bod, achos o'n i ffili creu y byd me, a o'n y dau narratif, ac o'n i ffili ffeindio ffordd o wneud e. A wedyn dweud, trio wneud e fel comic, a ymhenni, yn dweud, mae'n gweithio, os o'n i newid y lliw yn y ddau stori, gweld sut mae pethau'n datblygu, a wedyn bod y lliwiau yn newid yn subtle, a wedyn cyfuno ar y diwedd, o'n i'n gallu gweld yn syth. Ac oedd ni lot mwy o synwyr, dde bron fel bod y blychau o'n i ffili gweld, y blychau oedd, cartoons a comics, na beth oedd yn gwneud synwyr. So, yr ffaith bod pobl yn meddwl bod bod chi'n methu creu pethau. Fi'n meddwl bod nhw'n dal yn meddwl bod e'n dandy a bino a pethau fel yna, mae cymaint o bethau diddorol mas yna nawr. Sôn am comic dy hun, faint o mewn bod celf oedd dati? Nes i gael masif, nes i really cymryd ymlaen gormod. O'n i ddim yn sylweddoli faint o waith. Mae'r pobl sy'n creu graphic novels, maen nhw'n gweithio fel comic book artists yn ddyddiol, dyna beth yw swydd nhw'n fwy o'r amser. A nes i sgwennu fe fel, stori fer i gael y gist. A wedyn nes i dechrau wneud syniadau. Oedd wedi selio yn y cymais, so o'n i'n neud sketch o mas ti fas, a ni'n meddwl, beth yn easy. A wedyn fi, ar ôl, astudio graphic novels wedyn, ac ffeindio mas, mae tua 5 neu 4 person yn efo, mae rhywun yn sgwennu, mae rhywun ar lunio, mae rhywun yn neud lliw, mae rhywun yn neud y geirfa, a wedyn nes i, mae'n mynd i bod 5 mlynedd a fi wedi gwneud 27 tudalen, a fi wedi sgwennu 77. So, mae fe'n really cymryd amser, a mae fe'n cymryd tua 2 diwrnod i wneud un wedi cwpla, sort of lliwio a sketcho, sgwennu a lliwio. A wedyn nes i gweithio mas, bys ni wedi gorfod gael rhywbeth fel 2 flynedd solid i wneud e. A fi dal yn, mae rhaid i fi gwpla fe, neu byddai'n blydi bwyta fi yn farw. So falle byddai'n dod mas pan fi'n 50 neu beth. Wyt ti'n rhywun sydd yn gweld yn hawdd i gweud, reit, mae hwn yn amlwg wedi dod i rhywbeth, that's it, splat, mae'r prosiect na drosto. Ti'n dda am gwybod pryd wneud hwnna, pryd mae rhywbeth yn rili dda, pwer i trwyddo, neu os cwpla hang-ups da ti'n meddwl? Mae hang-ups da fi. Fi'n casau pan fi ddim yn cwpla jobs, ond mae yna jobs mawr fi ddim yn cwpla. Mae fe just, y peth yw, fi'n neud cymryd o wahanol bethau. Fi byth yn bod, achos mae'r wastad da fi rhywbeth i wneud. Oni bai bod fi'n cael ei roi mewn sefyllfa lle fi ddim yn gallu wneud yn byd. So, os oes siawns da fi, yn enwedig yn hun yn gyflogedig, mae'r ffaith bod fi gallu switcho o un peth i'r llall. A mae fel arfer, os mae rhywbeth da fi cwpla, a mae rhywbeth arall mwy diddorol yn dod ymlaen, os fi'n neud rhywbeth fel, sa'n siŵr, creu darn o waith celf, enghraifft, a fi'n stryglo i gorffen e, a wedyn mae rhywun dweud, allu sgwennu stori fer i fi. So angen am mis a hanner, ond mae'r darn o gelfod mewn diwedd yr wythnos, bydd y stori na'n dod mas fe, a byddai'n blygyn hamro stori mas, a wedyn dweud, reit, mae 2 diwrnod ar ôl i fi gwpla darn o celf fe. Ond fi wedi fynd mas, fi yn gweithio'n dda iawn i deadlines. A ran fwyaf o'r prosiectau sydd ddim wedi cael eu cwpla, maen nhw'n prosiectau fel arfer sydd heb deadline penodol. Fel comics yn hunan, nes i ddim dweud, mae rhaid i cwpla o'n erbyn yr amser yma. So, oedd e just yn cael ymlaen. Mae goffa fi o quote Douglas Adams fi'n dwlu arno, lle mae'n gweud, I love deadlines, I love the whooshing noise they make as they pass me by. As they pass me by, yeah. Ti'n sort of bach mwy pragmatic o'r dig. Wyt ti'n rhywun, mae fe'n fascinated fi yn bobl, achos fi'n credu bod byddwn ni'n gael yn y 3am, lle mae'r stuff gorau'n dod mas y ti, the last possible minute neu,
neu hyn oed mae rhyw syniad yn dod i ti, achos ti'n mynd i gweld pryd dyle ti, ac yn sydyn mae rhyw syniad i... Ti'n un o'r una, neu wyt ti rhywun sydd yn gallu... O'n i'n bendant un o'r una. O coleg, hyd at yr wythnos cyn i'n merch i gael ei geni. A wedyn, nath e'n gwbl newid, achos o'n i'n afod dweud oedd yn coleg, o rai fi gael drink i sgwennu, a wedyn, o rai fi gael tren a drink i sgwennu, achos oedd rhan fwyaf o stuff fi, achos oedd 2 awr ar y tren o Drorci i Gyfyrddin, ond i'n neud rhan fwyaf o gwaith cwrs fi ar y tren. So, motion neu rhywbeth fel yna. A wedyn, oedd e wastad ar ôl canol nos, ni wastad yn neud y stwff gorau, a fel deuddydd cyn y deadline. A wedyn, o'n i'n meddwl hwn yn ddiweddar, achos un o'r... o'n i wastad yn meddwl hwn, a wedyn un o'r ymarferion ni'n neud am sgwennu creadigol, oedd i godi a jyst dechrau sgwennu, heb meddwl, jyst dechrau sgwennu stuff. Ac oedd pob un stori da nes i sgwennu, nath i gael ddechrau fel yna. So oedd hwnna, gwbl opposite o beth oedd e. Sy'n dweud, mae Hemau yn dweud, right drunk, get it sober. Ond oedd e bron fel o fi'n neud yr opposite. O'n i'n sgwennu yn gwbl sober, a wedyn edit o'n feddw, a troi mas oedd e'n rwtch. Ond nawr, mae'r... I fod yn oes, ers y pandemig, fi wedi ffindio fe, fi'n absolutely hopeless yn y bore. O'n i arfer cael llyfr camgymeriadau pan o'n i'n gweithio mewn swyddi arferol, a gyda wastad yn digwydd yn y bore, cyn tua 11 gloch, a o'n i'n gwybod pam, a wedyn ers y fynd yn hun yn gyfrygedig a ers y pandemig, mae stwff gorau fi'n dod mas, sa'n dechrau fi tan tua 10 gloch, hanner o 10, fi wedi cael brecwast, fi wedi cael 2 pant o goffi o leia, a wedyn fi'n cram o loads mewn yn y canol wedyn, a wedyn o rai fi nôl y plant, neu oedd yng Nghymraeg i dod adre byti 5 o gloch. So oedd e bron fel, dyma'r segment sydd â ti, a fi'n cael lot mwy mewn. Ond hefyd nes i cymryd lan redeg, a fe'n dweud, mae motion yn helpu fi dy creadigrwydd, syniadau'n dod pan fi'n ar y tren neu'n symud, ond o'n i'n mynd am run wedyn canol y dydd, a dod nôl, o'n i jyst yn teimlo'n ffresh, ac oedd mwy dy fi sgwennu wedyn, neu mwy dy fi, just rhyw fath o impetus arall i sgwennu bethau. So, oedd e ar fi bod, mae fe wedi newid yn ddiweddar ers y plant, really. So. Oedd nath Jane, lle cael cyfle gyda Clay Potter sy'n digwydd gan ni fyd. Mae'n briliant, dwi'n dwlio Clay. Nes i atgoffa fi yn cyfweliad hi, mae'n sôn am lle oedd hi yn, fel wyt fi'n sôn am rhywun sydd yn cael syniadau falle hwyrach yn y nos, ond mae hi, ers cael plant hefyd yn gweud bod wedi methu teip yn y nos, achos mae plant yn glywed y keyboard yn tapo, fe gyda fi ti. Ydy'r strwyth yna wedi newid tempo gwaith ti, neu wedi newid output a arddull y gwaith, mae'n un ffordd. Mae'n odd, really. Fi bendant yn leid lot mwy nawr, achos hwn oedd yr hwyl o'n i'n gael ar ôl gweithio. So o'n i'n gweithio mewn ffatrïoedd, a wedyn o'n i'n gweithio mewn ysgolion, a dyna fi'n meddwl, oedd y nosweithio wedyn, oedd rai, o'n i arfer wneud hobbles fel plastro a stuff adeiladwaith yn y nos, neu ar y weekends, a wedyn really hwyr pan i'n dod adre, dod yn pryd ysgwennu a'r sketcho a stuff yn digwydd. Ond nawr, fi'n meddwl achos fi'n neud yn y dydd, mae fe bron fel, ti'n dall yna Outliers, Malcolm Gladwell, mae 10,000 hours o rhywbeth a chi'n dechrau fod yn expert fath o beth. Sa'n expert, ond fi wedi setlo mewn i groove lle fi'n gwybod be fi'n dda, a fi'n gwybod, enghraifft yna, fi wedi dechrau neud midlennau ers ti 3 mlynedd. A fi'n gwybod nawr, a maint fi gallu cyrraedd cyn mae fe dechrau mynd yn bach yn shocking. Yr un beth y caricatures, o'n i arfer wneud, fi dalen, ond fi heb wneud y blwyddyn yma, priodasau a stuff fel yna. A fi'n gwybod ar ôl certain block o amser, mewn crap. It's just in point. So, nes i'n neud un yn Gwbert, a nes i'n neud 5 awr, a nes i'n neud 142, a wedyn ar ôl tua 4 awr a hanner, oedd yr 10 ola yn just rubbish. So fi'n gwybod o'n i mor flinedig nawr, fi wedi rhoi cap 4 awr as a max, ar un beth y midlennau, os yw e dros rhywbeth fel, 10 metre by 20 metre, there's no point fan'na, achos mae fe just yn ormod i fi
i fi meddwl ar un person. So be fi wedi dysgu yw sut i ddewis be fi'n neud. A fi'n meddwl dyna'r gwahaniaeth. Ges i gyfnod blwyddyn diwethaf lle ni'n neud 3 neu 4 gwahanol peth mewn diwrnod, a mewn cyfnod o wythnos oedd cymaint o deadlines, ond nhw gyd yn gwbl wahanol. A wedyn o'n i'n gwbl exhausted erbyn diwyn y prosiect, ond y dal rai fi gweithio ar stuff arall. Ddim fel chi gallu cael break, achos o'n i just gofod derbyn popeth yn dod mewn. Ond achos ni, o'n nhw gyd yn cyfuno o'r un amser, ar un pryd, o'n i'n shattered yn aros lan yn neud pethau. Ond mae fe dyna beth yw bywyd, fel o'n dechrau Ionawr, o'n i'n cwyno'n dweud dim gwaith. Erbyn diwedd Ionawr, o'n i'n gofod gwrthod gwaith achos oedd gormod i dod mewn. A fi byth yn offi gwrthod gwaith, ond fan fi'n gwybod beth i ddewis a beth i gymryd ymlaen nawr. Fi eisiau zoomio mewn ar un dan y waith, sef Merlin ti am Clwb y Bont. Siwt broses oedd hwnna? Fi llawn cyfigen achos ti di bod i Clwb y Bont ers i fi bod yna. A ni gweld eisiau lle fawr. Wel, na fi eb. Sa'i di bod yna? Fi dal eb bod yna. Fi eb gweld y llun. Achos o ti'n mynd y Clwb Rygbi Ponti, o ti? So o'n i'n gobeithio mynd lawr i'r datgelion yn ei ffili, achos o'n i'n neud rhywbeth arall ar y dyrnod, achos nes i weithio ydi Mercher ar dydd Iau, a wedyn oedd nhw'n gweithio ar y dydd Gwener oedd popeth yn cael ei datgelu, ond o'n i ffili, achos o'n i ffordd yn ffilmo rhywbeth arall. So, fel yn neud gormod o beth am yr un wythnos. Ond oedd yna un o hoff projects i blwyddyn diwethaf. Probably hoff project i blwyddyn diwethaf. Fi'n dwlu peint o pethau mawr, ond oedd hwnna sort of ar limit o beth ni'n gallu lein o fewn o'r amser, achos 12 ges i, so beth oedd yna, 16-18 awr mewn 12, a o'n i'n shattered, achos o'n i wedi bod yn tŷ yn neud doodles a sketcho a typo, a wedyn mas o'n un lle oedd fel huge, beth 5 metr gan 2 metr, fi'n meddwl o. Ond beth o'n i'n hoffi, oedd e just siawns i ffocysu ar un peth ar ben yn unan, a so os y cangymeriad, o'n i jyst yn newid oedd neb yn edrych dros yn ysgwydd a dwi'n wneud ymlaen ar hwnna. A hefyd, oedd y turnout mor gyflym. Be fi'n hoffi wneud yw, fi'n hoffi cwpl o prosiect a gwbl anghofio amdano fe. A fi ddim yn, mae fi wedi mynd. Os ni gallu ffilmo Cynefin, a wedyn oedd e'n mynd mas y noson yna, a wedyn bys ni'n hoffi yna, bys fi'n gret. Mae Cynefin rhywbeth 5 mis cyn i mynd mas ar teledu, so mae digon o buffer. T-rugby er enghraifft. Nes i ffilmo rhywbeth di llun, a mae fe mas di bercher, a mae'n mynd. Dyna be fi'n hoffi wneud. So mae'r ffaith o'n i'n really hoffi'r un pont y pryd, ac oedd yn un o'r prosiectau, o'n i ddim eisiau fe mynd, sy'n dangos o fi'n actually genuinely hoffi'n gweithio ar e. So mae'r ffaith bod e dal yn y clwb, a byddai'n aros na am gyfnod hir gobeithio, o'n i'n really chuffed, a oedd yr ymateb yn really hyfryd. Nes i joio wneud, nes i joio un o'r peintiadau lle pam ydi cwpla, fi ddim yn meddwl, allwn fynd nawr. Fi ddim eisiau gweld eto. O'n i eisiau gweld mwy pan rhywun yn damfon llunio fe lan yn yr clwb. O'n i'n really bles i weld e, a fi eisiau mynd lawr i'r clwb. Dim just achos fi angen paint. Fi wedi gweld ti'n ambell waith, a mae fe'n fi eisiau gwybod fi hun ges i parti deunaw fi fyna, a na lle ni boys yn cwrdd lan, os ni gyd nôl, neu mae jyst yn... Mae'n lle briliant. Gret, ie. Cos wedi gwylio gigs na, fi wedi performio na fyd. Stuff comedy, ail gig erioed band ni yna ar sort of grainy 3G phones. So yn ffili gweld e just soon, a fe'n llais fi'n dod trwy for sort of feedback. Ond just sort of cymaint o... o'n i bach yn gytid, bod o'n i'n hwyr yn dod i nabod clwb, achos o'n i yn y geiniau cyn i ni'n dechrau mynd i gigs go iawn. O'n i wedi mynd lawr i stuff, gigs bach, ond gigs go iawn yn mynd lawr na. Ond hefyd, nawr mae'r trenau'n hwyrach, so ni'n gallu actually dod adre, heb gwario fortune ar taxis. So, fi'n basto i mynd nôl i just gweld rhywbeth a mynd lawr na fy'n cracking. Fi'n impres ar y holl pethau yn y byd creadigol ti wedi
rhoi dy law iddo. Fi'n teimlo fel bod fi'n un o lot o bobl sydd falle yn meddwl, sa'n dda yn hwnna, neu pobl eraill sy'n neud hwnna. Oedd ti'n teimlo fel yna yr un adeg? Wyt ti'n teimlo fel rhywun, fe'r cyfrinach yw jyst mynd ati a gweld a trial? Ie. O'n i'n teimlo fel, oedd yn od achos oedd gwahanol bethau, dwi'n cymryd fe fel job. Os dwi'n gweld job sydd, pan o'n i'n ifanc, os oedd rhywbeth yn talu 50 pint y diwrnod, o'ch chi'n miliynydd, oedd yn landir, yn ei gyd chi angen am byth. A wedyn, os chi'n gweld job rhywbeth fel unrhyw beth dros 20,000 pan i'n chwilio am job, o'n i'n meddwl, fi'n ffili mynd efo hwnna, am rhywun sy'n ennill lot o arian, rhaid chi cael all sorts i wneud hwnna. Oedd yr un peth pan o'n i'n meddwl am gwahanol fath o pethau greadigol. Oedd pethau o'n i'n meddwl, ni beth sgwennu nofel, mae hwnna'n chi'n cael bod yn plan o pethau a bod yn really glyfar. So, o'n i was yn dechrau pethau bach, yn y pam o'n i'n offi barddoniaeth, achos oedd e'n fyr, o'ch chi'n gallu gwneud nhw'n gyflym. A'r un beth y caricatures, o'ch chi'n gallu gwneud nhw'n gyflym, o'ch chi'n gallu gwneud nhw'n fyr, a wedyn nhw'n gallu diflannu, so o'n i ddim yn meddwl lot amdano fe. Ond, beth nath ddigwydd i fi, nes i gael yn ymddiswyddo o job y diwrnod nath yn merch i gael ei geni. So, oedd e fel, o rhaid i fi wneud rhywbeth. So, fi'n genuinely meddwl, os oedd hwnnw heb digwydd, byswn ni, fi'n siŵr, achos o jobs fi, o'n i'n cymryd jobs. Os y job, o'n i'n ffasiad i ddechrau, tua 2007, pan nes i dod mas o brifysgol. Erbyn 2010, o'n i'n ffasiad gwbl. O'n i jyst yn cymryd unrhyw beth. A o'n i'n mynd o un lle i'r llall, o'n i'n gweithio bob fath o swyddi, achos o'n i'n cymryd arian, ddim yn really becks o beth o fi'n neud, achos o'n i'n byw am y stuff creadigol yn y nos. O'n i eisiau digon o arian i gallu neud e. A wedyn ar ôl 5 mlynedd yn ôl, 2015, o'n i wedi dechrau ffilm o pobl o Rhondda, ond oedd e heb dod mas eto. A wedyn, is i'r job centre yn gwneud cwbl o cyrsiau fel media-based courses i wneud sut i blogio a sut i hysbysebu ar-lein a stuff fel yna. A o hwnna, nes i gael, fi'n meddwl nes i, CV, nath rhywun ffeindio CV fi a nes i dechrau wneud cover mewn ysgolion. A yn yr un peth o'n i'n casau pan o'n i'n gweithio mewn ysgol. Yn yr un peth nes o'n i'n sort of clasio gyda, achos o'n i'n casau wneud e. A nes i nôl i wahanol ysgolion dros De Cymru yn wneud hwnna, a nath hwnna rhoi impetus i fi wedyn. Achos o'n i wedi dechrau wneud gweithdai, o'n i wedi dechrau wneud bach o freelance a bach o teledu. A'r gol oedd ddim i mynd nôl i wneud cover. A fi 4 mlynedd ar y wagon ers ni nawr, so... Fi mor fach dros y ti. Oedd e real drive. Oedd y cwbl o bethau arall, neud e i'r plant a neud i gael arian. Oedd e ddim i gael arian, a oedd e just i gael mas o'r dosbarth yn ystod yna, o plant y sgweched, chi ddim yn nabod. Oedd e'n talu, achos y peth yw, o'n i ddim yn hyd yn oed athro, so o'n i ddim yn cael ei talu fel, o'n i ddim yn cael £55 a day am cover supervisor yn ni. So o'n i ddim methu hyd yn oed roi y wers, so chi jyst gofod roi y gwaith mas, a disgwyl nhw'n wneud e. Ond nes i wneud un lle o'n nhw'n talu fel athro, ond o'n i jyst yn eistedd o bachgen, oedd efo anghenion, cymysg, ond oedd e'n bachgen drwg, eitha drwg. A nes i 3 mis gyda fe, a hwnna pryd nes i penderfynu ysaf fi ffili wneud, ond ma'n really anodd. A o'n i jyst angen rhyw fath o impetus, ond beth oedd e, ag ers ni, nes i dechrau dweud i bopeth, unrhyw beth o ddim, unrhyw beth creadigol. A wedyn sefydlu rhyw fath o dilyniant ar Twitter, creu wefan, a wedyn just yn ydy'r social media. Erbyn yr ail flwyddyn, oedd 80% o gwaith fi yn dod o Twitter. A wedyn nes i just ehangu wedyn, nes i middlin yn y Lion yn Treorci, ac yn lle gael tal, nes i ofyn nhw talu i fi gael wefan. So wnaeth nhw creu wefan, ac o'r wefan yna oedd e just fel pain in kind fath o beth o fewn yr pentre. A o hwnna mae lot o bethau di dod wedyn.
diolch byth, fi dal yn neud y pethau, fi dal yn dwlu ar be fi'n neud. A o'n i'n sôn eddi, bys ni'n byth gallu mynd nôl i gweithio swydd arferol, lle chi gofyn mynd i'r gwaith cyn hanner di 10, eistedd blaen desg. Efe just gryfinach yw, just agor bob drws ti'n gallu. Ie, a o'n i'n gofyn y mam yn dweud, stop o roi pethau i ffwrdd am ddim. A trwy gweld, ond mae pobl was yn grac, yn enwedig pobl ifanc, o'n i'n ifan nhw yn dweud, mae rai rhoi pethau i ffwrdd am ddim, a mae rai wneud pethau chi ddim eisiau gwneud i gyrraedd lle chi moyn bod. A fi was yn mynd rili grac yn pobl, fi ddim eisiau gwneud, ond ddim yn deg. Ond na reality o fe, mae rhaid wneud ambell beth, fel unrhyw beth o'n i'n peintio, sgwennu, canu, o'n i jyst yn posto fe. Achos o'n i'n neud it to beth, so pam dweud, ti'n edrych yn really brysur, ydy just yn sort of, is that a social media thing? I said, na, fi genuinely fi just posto popeth fi'n neud. O'n i just a pobl dweud, ti'n eitha brysur, os dy ti amser i wneud hwn. A weithio, o'n i ddim yn brysur, o'n i dweud, na i gweld os fi gallu squeeze fo mewn, bach o ffib yn dweud ond rhan fwyaf o'r amser, o'n i yn flat out yn neud a os o'n i'n dangos oedd pobl yn gweld fi'n pobl am yn gwahanol llefydd. Dyna pam nes i gael wefan yn y diwedd, achos oedd gofyn i cymryd waith i bobl, a nes i siarad yr un, fi chwilio am rhywun nawr, fi gofyn wneud, achos o'n i sgwennu nhw, fi'n ffilm am rhywun, ni angen wneud cartoons, ni angen wneud cartoon workshop. So fi'n wneud workshops, ar cartoons. So o'n nhw ddim yn gwybod so oedd y wefan wedyn yn sort of cyfuno pob elfen o beth yn i'n neud mewn un lle. Jyst i ddangos achos o'n i jyst yn fed up oedd fel 5 gwahanol account fi am y 5 gwahanol peth o'n i'n neud. So nes i jyst cyfuno nhw mewn un lle wedyn. So mae fe lot haws. Fi'n big fan o sut mae gwaith ti o be fi'n gweld. Mae yna bwyslais ar y cymoedd a bwyslais ar amlwg ar dy leol di i rhywle ddadol lleol fi. Fi ddim yn siŵr os fi'n cael gweud os fi'n dod o'r cymoedd achos fi reit yn pedreglu sy'n reit i fad. Bydde pobl o'r gogledd yn galw fi o'r cymoedd, ond sa'n credu bydde rhywun o Fedale yn galw fi o'r cymoedd. North Cardiff. North Cardiff. Ti'n teimlo bod ydy'r commissions ti'n cael, ydy'r gwaith ti'n cael, ydy'r dal yn eitha lleol, ydy'r dal yn fel valley-centric, neu ti'n teimlo yn ddiweddar, ti wedi cael mwy o fel cynnig yn mwy eang yn dy waith ti? Na, mae'n dal yn eitha lleol, a fi'n digon apus hwnna. Achos am blynydde, o'n i'n trio bod yn rhywun arall. Wel, dim trio bod yn rhywun arall, a pobl yn dweithio fi i fod yn rhywun arall. Newid yr acen, bod yn mwy, example, siaf o barf, paid i don. Paid i hwnna. So mae fe, erbyn hyn nawr, mae fe bron fel, os nhw'n gofyn i fod yn unrhyw beth arall, dwi'n dweud, na, dwi'n dweud. So, na i just gwrthod yr job, lle, i roi raddau, mae fe gallu bod yn fath o snabyddiaeth, os chi ddim yn dod o'r cymoedd fath o beth, gwrth snabyddiaeth. Ond fi'n gwybod be fi gallu wneud, fi'n nabod y cymoedd, fi'n nabod y ronddan yn enwedig. So, os mae pobl yn gofyn am rhywbeth specific, pan maen nhw'n dweud, i gwella sgiliau chi, i codi lan sgiliau chi ddim yn dda yn, na, forget about it. Ffocysu ar rhywbeth chi yn dda, a fi'n dda wneud celf o'r cymoedd. O ran meysydd gwaith ti, oes gyda ti ffefryn, os gen ti o ran arlunio a sgwennu a unrhyw fath o elfen creadigol, oes gen ti ffefryn o rhywna? Fi newid y meddwl trwy amser, achos cyn pandemig, swn i wedi dweud sketcho a gweithio o'r tŷ. Ond mae gweithio o'r tŷ yn unig iawn, achos chi'n gweld lot o bobl, so o'n i arfer mynd i caffis a pubs i weithio, a wedyn pan dath y pandemig, o'ch chi just yn gweithio o'r tŷ, a just yn neud stuff yn y tŷ, o'n i bach yn diflasu. Fi ddim yn massive fan o wneud stuff teledu, achos fi ddim yn really offi gweld hun yn fi ar y sgrin. So mae lot o stuff fi'n gweld, a fi'n ffain yn neud ond fi'n mynd yn bach yn nerfus cyn mae fi'n dod ar teledu, a fi ddim yn gwybod pam, a be fi ddim yn offi yw, fi ddim yn offi meddwl bod da fi ego, neu bod fi'n sort of, dim naive. Sycophant, fel bod ti'n hapus i'r edrych ymlaen. A fi ddim eisiau meddwl yna, mae fi bach, so fi ddim yn offi'r teimlad mae fi'n creu yn y fi. So, fi'n dwlu ar radio byw,
Achos fi methu gwrando ar yn ôl. That's it. So fi'n joio'r foment. Dwi'n ôl i kind of thema ti o one and done. Yeah, when it's done, it's done. Nes i neud steddfod 2 blynedd yn ôl. O'n i'n dwlu ar e. O'n i'n siarad a lot o bobl. O'n i dim ond just yn mynd mewn i sort of byd nabod pobl enwog, sort of say, enwog yng Nghymru. A cwbl o weithiau o'n i ddim yn gwybod pwy ni'n siarad i a peth o'n nhw'n gwneud. O'n i'n sylweddoli ar ôl o'n i wedi siarad nhw, maen nhw wedi gwneud hwn, ond ar y pryd o'n i probably swnio'n dwp ar y radio. Ond dim os fyna, achos o fi ffili clywed e, achos e'n fyw. So, fi'n meddwl, os o'n i gofod dewis i'n radio byw bys y hoff i fi. Ond nawr mae BBC Sounds, so fi'n gallu gwrando ar yn ôl, tra bod yr actual radle yn digwydd. So, fi ddim yn... Achos fi'n dadansoddi yn hunan. Fi'n dadansoddi popeth fi'n neud. A nes i neud stand-up 2 blynedd yn ôl. Yn Garth Olwg, dyna sy'n nes i ddechrau. O'n i'n really chuffed o'n i wedi neud e, ond nes i dechrau neud rhywbeth fel 40 minutes gyda am Tid rhywun. A wedyn nes i cwpl o rai ar ôl ni, ond nes i neud fel 10 munud. A ffindio mas, o'n i'n crap yn neud 5 a 10 munud a 15 munud. Achos o'n i wedi dechrau efo rhywbeth hir, so o'n i wedi arfer dweud jokes mewn ffordd gwahanol, o'n i'n meddwl. Ond hyd yn oed os oedd e'n dda, o'n i'n cico'n hunan ac o'n i'n cael real downer am tua 10 ddydd ar ôl e. Oedd hwn yn fyw o flaen gynulleidfa, oedd hwnna bron fel o'n i angen rhywbeth nôl, oedd yn para bach yn hirach. So o'n i sa'n meddwl fi'n mynd i wneud mwy o stand-up, jyst achos oedd e ddim werth yr... Mae lot o bobl yn creu fo fe, ond fi'n offi dweud jokes o bod yn ddoniol, ond o ran yr stand-up, yr elfen byw, fi really ddim yn offi wneud pethau byw a stuff fel yna. Mwy yn nerfus fi erioed wedi bod, oedd yn y Park and Day, efo yn gwneud compare i'r Park and Day band. O'n i'n nabod bron pob un yn yr audience, ond achos oedd e'n lleol, a o'n i'n nabod y pobl, o'n i'n gwneud un can o'n i gofod canu, sef y floral dance. A oedd i mor nerfus, nes i gael hip flask yn pocket fi yn yr concert. A fi yn gwybod pam. O'n i'n nabod pob un, oedd e'n easy peasy fath o job. Fi wedi gwneud, ambell bethau fi wedi gwneud fel hyn, fi'n hollol ffind e fe, mae'n gret, mae'n chat. Yn fwy o ddiweddar, pan nes i wneud best fan speech i ffrind fi, oedd yn awful. A beth i'n meddwl o ran nerfau, a beth i'n meddwl yw just, ti ddim gyda'r ffasad na, ti'n hollol noeth o ran bwy wyt ti, achos mae'r un o bobl ti'n nabod, does dim byd i guddio, really. Fi'n meddwl... Mae'r un fi the opposite o bod noeth, fi ddim yn offi bod mewn suit. Right. So o'n i mewn suit yn yr un yna, unrhyw bryd fi mewn suit yn gofio siarad, fi'n cysau e. Os o'n i mewn pants, yn sefyll yna, bys o'n i lot mwy gyffyrddus. Nag os o'n i mewn suit, fi jyst yn... Ti'n gwybod metafor yn sôn am yna yn bresol? Ie, fi'n deall y metafor, mae un fi jyst yn gwrthwyneb. Wel, oedd ffrind fi yn brifysgol, oedd dim rhaid i fe, ond oedd e'n wastad yn gwisgo suit i ni presentations. Jyst achos oedd e'n teimlo fwy gyffyrddus. Lle, fi wedi bod ar heno mewn pyjamas fi, achos fi wedi anghofio bod y Zoom, bod nhw'n gallu gweld be fi'n gweld. So mae fi lot mwy gyffyrddus yn bod yn hunan. Fi'n mynd i dod yn ôl, achos ti'n meddwl fi'n cael notes from the editors type thing. Fi heb sôn am lot yn Cyfweliad ti, ond mae wedi bod yn pleser siarad i ti yn popeth arall, honestly fi. Oes yna lyfr ti'n darllen hyn o bryd, oes yna rhywbeth yn benodol nawr ti wedi bod wrthi arno? Fi'n darllen, mae ti 6 llyfr... sorry. Pob tro, mae llyfr gwely, sef yr un o'n darllen Red Pill, yr un am yr alt-right. Mae llyfr ti bach... Wraith Cyn Gwely, ti'n darllen... Wraith Cyn Gwely. A mae'n really odd, mae dy fi Fitbit. A fi ddim yn gwisgo fe am yr exercise, fi'n gwisgo fe i weld sef fi'n cysgu. Os fi'n darllen y llyfr yma, mae fe wedi bod y cwrs gorau fi wedi oed i gael. A fi'n gwybod pam. Ond fi'n meddwl falle, mae'r boi yn aros mewn lle sy'n chydig bach fel tŷ newydd, ond yn yr Almaen. A fi wedi aros yn tŷ newydd dwywaith, a fi wastad wedi cysgu'n dda yna. So fi'n meddwl falle bod e fel bod fi'n transporto i'r lle yma, lle mae fi'n ar ochr llyn yn sgwennu trwy dydd ac yn darllen y nos. So mae dy fi hwnna, mae dy fi... O, mae'n un fan hyn.
Mae'n whopping. Huge Batman anthology. Oh, nice. Oedd yna dyn ni feature yn y gweithio, os yw'n gofyn iawn? Ie, mae'n cracking. Ond mae'r laptop ar ben y to-read pile, ond mae'r to-read pile wedi troi mewn i to-read bookcase mas fan nawr. So, mae'r un... Mae'r un barddoniaeth fi'n darllen, fi wedi darllen unwaith, fi'n darllen eto, so y reread sef Pwa gan Femi Caleb, fi'n meddwl. Mae dy fi un sy'n ar tu bach, ond mi'n gael nhw'n dippers, so achos mae'n jyst fel patches bach, so mae'r un fi'n darllen nawr hanes lliw, so mae hanes pob lliw yn y byd ar un tudalen i bob gwahanol lliw. A mae hwnna'n really, really, really ddiddorol. Mae un o'n i darllen ddiweddar, mae specific math o pink. A nath nhw ddarganfod bod yn gwneud dynion yn wanach. Mae'n fel really sort of sickly, rich pink. Lle oedd yn gweithio, oedd yn mor dda, ond nhw wedi dechrau peintio carchar. Nath nhw dechrau fi un carchar, a wedyn sliw o beth yw cerchir? Carcharoedd? Yn America, hefo'r pink ma, lle i stop nhw ymladd. Ac o'n nhw'n mor wan, o'n nhw'n mynd yn ddiog o ffili gadael yr llefydd yma. Ond y peth yw, oedd yn digwydd i pob un oedd yn gweithio yna. So hyd yn oed y guards, so yn y diwedd, rhaid nhw scrap o fe, a just peint o tu fewn y celloedd, a ddim y tu fas hefyd. A just un lliw yw hwnna, ond mae cymaint o hanes o fel mathau o coch, lle chi gofio, mae bach o cemeg yna fe, bach o hanes, bach o social history a stuff fel yna, so mae'r llyfr yna'n really ddiddorol. A wedyn mae stuff fel ffotograffaeth, mae Humans of New York, fi'n darllen ar hyn o bryd, sef Project Instagram, lle mae fynd yn ffotograff o pobl dros New York, a wedyn snippets o bywyd nhw, so just un brawddeg neu un paragraff o stori bywyd nhw. Fi wedi pigo lan, ond o'n i just ddim yn y mood, sef yr un gan Hunter, Megan Hunter, Tu ôl yr awyr. Fi wedi clywed gymaint o bobl yn sôn amdano fe, ond ar y pryd, o'n i darllen lot o first-person narratives, a mae'n dechrau fel first-person narratives, so o'n i just, fi wedi gael stop ar hwnna ar hyn o bryd. A wedyn yr un arall fi'n dipo mewn hefyd yw On a Red Hill, nath ennill llyfr blwyddyn diwetha. A'n dweud, allwn ni cymryd llun o'r na i wneud hwnna, na i danfon llun o'r two-read pile. Fi'n credu fi'n rhywun sy'n gofod darllen un llyfr, a dyna'r llyfr fi'n darllen, achos mae men fi jyst mynd i gallu, byddai'n creu un narratif o dau lyfr os na darllen dau ar un pryd. Fi'n meddwl allan i ddim darllen fel dau nofel ar un pryd. So mae fe gofod bod yn genre gwahanol, fel mae'r stand yn audiobook, so mae hwnna'n just un peth. Mae'n arall yn just am y gwely, just ti bach. Mae'r barddoniaeth yn dod round gyda fi. So mae fe gofod bod yn genre specific, neu fi'n meddwl bys ni'n neud yr un fath o beth, fi'n meddwl. A ti'n teimlo fel, I'll preface this now we're flan llaw, fi ddim yn credu bod wyt ti'n credu bod llyfrau audiobooks, ti'n meddwl bod nhw'n twyllo i rhyw raddau, neu ydyn nhw'n cyfri o ran darllen llyfr? Fi ddim yn siŵr. O'n i'n mynd i wneud, chi wedi clywed yn Blinklist? Yr app fe, neu? Ie, yr app, lle maen nhw'n cytogi llyfr cyfan mewn 20 munud. Ac o'n i'n mynd i mynd ar hwnna, ac sy'n meddwl, o fewn, diwrnod, allwch chi ddarllen 10 llyfr, ond maen nhw dim yn gwneud non-fiction, so mae fel bod, a mae be fi wedi gweld, maen nhw gyd fel self-help, so maen nhw basically, maen nhw'n great, cut out the nonsense, a just gael yr chunks chi angen, and there you go. So mae fe fel, ond maen nhw'n gwneud pethau fel biographies a stuff fel yna, so chi'n gael gist, achos fi'n hopeless am cadw gwybodaeth, a mae dad fi'n mynd yn nesach, so fi'n really hopeless hefo enwau a hefo dyddiadau. So weithiau fi'n dweud rhywbeth iddo fe, a mae'n dweud, oh yeah, who said that? I don't know who said it, but it's a good fact, isn't it? I went, but mae eisiau gwybod nwy. So fi'n meddwl, efo pethau non-fix fel Blinklist, falle bod hwnna'n chetan, ond efo audiobook, yr un beth y podcast, fi'n dwlu ar podcasts, ond fi jyst yn meddwl bod e'n rhan arall o'r ymenydd, chi'n mwynhau yn well. Fi ffili gwrando ar
audiobook wrth mynd I gwely, achos fi jyst yn cwpio gysgu. Fi'n colli chapters, fi wedi gwneud yr un peth, ie. So, bys yn ei licio fe, achos mae'r iPad, mae'r iPhone, mae'n dweud switch off after 20 minutes, neu switch off after this chapter. Bys yn licio fe, so switch off when my eyes close. So, fi'n gwybod bod yw fel y watches na sydd dan ni, dylwn nhw cael rhywbeth o monitor I weld pryd ti'n gwybod I gysgu. Stop. Stop o fe, linko fe lan, fes yn briliant. Na I ofyn un cwestiwn arall I ti, Siôn, os ys napus. Fi'n ofyn rhywbeth llynyddol I ti, I gadw fel yn thîm. Beth am dy hoff awdur? Is it cwestiwn mawr? Os yna rhywun yn neud o mas yn syth, neu dyna'n gwestiwn rhy gas I roi? Pam mae rhywun gong, fi was yn Jeanette Winterson. Fi'n dwlu ar stuff Jeanette Winterson. A fi'n dwlu ar stuff Roald Dahl. Mae da fi, dim just y stuff plant, mae'r short stories o hynna fe. Mae nhw'n jyst yn briliant. Ond fi'n credu bys ni gallu hoeli fe lawr. Mae'n dibynnu ar y fath o lyfr fi'n licio ar y pryd. Mae cwbl o fel beirdd fi'n dod I Rhian Elizabeth sydd heb publisio lot o bethau, ond mae'n sgwennu lot o faroniaeth roi nhw mas lot, a fi'n dwlu ar stuff hi. A wedyn Cymraeg, fi'n darllen lot o wahanol bethau gan man o Steffan Ross, stuff I blant bach, fi'n dwlu ar popeth mae'n sgwennu. Mae nain yn dwlu ar man o Steffan Ross, am beth o fi yn fyd, achos os fi'n edrych yn llyfr newydd I ddarllen, a I ofyn hi gyntaf. Dim ond dau fi wedi darllen hyn, fi'n arfer darllen. Fi darllen Blasu a fi darllen Llyfr Glas Nebo. Mae pli yn briliant fyd. Reit, oce. Os ni'n gwybod dewis, mae Llwyd Owen, pob tro mae'r llyfr yn dod mas, fi'n prynu a fi'n darllen e. So, os ni, yr un peth, mae bands, os yw Gwylym yn dod o can mas, fi'n prynu e. Yr un peth, Llwyd Owen a Gwylym, os nhw'n dod o stuff mas, I was Gwynedd. Os nhw'n dod o stuff mas, fi'n prynu e, a fi wast yn joio fe. So fi'n meddwl, os oedd rhywbeth yn neidio mas fel yna, dyna beth sy'n ei, so Llwyd Owen beth sy'n ni'n dweud. Ydy, ffantastig. Diolch yn fawr iawn I ti, Siôn, achos mae wedi bod yn bleser I siarad o ti. Fi wedi dysgu lot mwy amdano ti, a mi'n peth ti'n neud yn ôl beth fi wedi deall yn y popeth. Fi'n meddwl, y tôn fi'n meddwl, fi'n licio ti yw exactly beth sy'n disgrifio gynharach o pyjamas ar heno. Mae'n y teitl biograffio fi. Pyjamas ar heno, ie. Mae bobl yn gallu cymryd gwaith celfyddydol, gwaith llenyddol beth bynnag falle yn rhy serious weithiau. Fi'n meddwl bod ti'n dod â rhyw fath o elfen, yn ogystal â'r elfen hanesyddol a lot o waith caled, wrth gwrs, ti yn dod â rhyw fath o bywyd iddo fe. Sa'n meddwl bydd yn dod mewn rhywun sy'n cymryd lot rhy seriously. Ie, fi ddim. Dim pwynt. Arbennig. Diolch yn fawr iawn I ti, Siôn, a gymryd rhan dyn ni heddi. Na, diolch yn fawr I chi.